de Satanás! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think... Ai! A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. The world don't move to the beat of just one drum. What might be right?